Anito butamon nami marajani hulaula nami rajai gultom. Masuk tupoguni alaman. Baik damang ma godang panamunomoni. Rajani boru bere-bere diluti hami matutu dinalah homa buat dua ni ulauta kita. Dung saati tadi pogune laman jumoloma sipirtodi tapasahat dua anak doho tu bermeta. Buah bawa udah anak doho parumain. Pasahat sipirtodi. Songoni manang dia nak niba doho parunan niba di hari nauli di bulan dari ganon nungasah be majalo pasu-pasu pardongan saripeon sian bagas joron itu hani marhita no pasona. Jadi di pertikianon pasahaton nami matuho ima tongon sipiri todi asa gia matutu asa pirma pokai baul masalongan pirma todimu na dua saya lucu-lucu ma nangaka panamotan. Matutu ya horas sama bapak duluan. Horas. Ya kembali mehita sama bapak. Ya, kembali mahita musik. Tu tepat lakaning. Isoma, Bapak udah? Isoma apa? Sada mahita? Sada. Gabe makum na horas sada do hita. So deo naik. Dan lagi dua hita. So deo tuak. Nungai petutu. Maul hadir nami namang gurau dia kapita dia ka pangiduan naung serba telong mahita. Nungai petutu, abang pandai parmusik nambi. Gabi abang. Nungai jong behami dison. Gabi. Di bawah pun nami tu kagultum na gabi. Terlumowi matutu. Di bawah pu somahap, bawah pu jowaka. Disuhut marakas, dinalaho, mabuat tunula matutu hami. Nungai pe amang namalo. Alo damang, tuama teribata, sidop pasal huna. Alo damang. Nungai petutu amang namalo. Alo damang. Tutor di panuturi, tutor di pangajari, nasihat nama teribata. Asang dia manuturi hami. Di nama gulahon, ulah lucuk di pertikenon. Alo damang.
Nungai petutu amang namalo. Alo damang, mamata raja, winata suripada, naliat nalolo, nang dong habirison, di bawah para punami, toga gultom nagabi, bedamang tuatan me. Syatur dong, mula-mula. Syatur dong, mula topa. Mula di dolmar bisuk, mula di dolma nama roha. Disela marmula do saludna, nungai petutu, amang padai nama lo. Hata na tua pagkatahon, binuat batu hula, dinalah mabain, rumah korga. Badamang godang mula-mula, urut dinamang, tu godang soba-soba. Amang pada nama lo. Hata ni na tutu ada nama katahun. Tapulan di sebagading didolok ni berding dengan. Horas dohami papada punami toga gultop nagabe mar si ringan. Nungai petutu amang pada nama lo. Inalah homang aliak matutu hami. Asal dia lagabe lihat par horason lihat nangakapar saulian. Nungai petutu hata na tu katahun dibuat tanu lihat binuat turu sanggul. Bedamang godang lihat bedamang godang situ sanggul.
Gabi matutu akum na horas. Molotong petutu sa halimang natok kita. Asa niya gabi lihat horas. Ay sanado hita di mapana punta toga gultom na gabi. Suang soni matutu di salhut diudulan di hita ng harangi terlungobi naro siap puna pasogi. Molotong petutu songo di partording na di Pulau Batam. Gabi dalam horas ma sidogoti mapagdon nami sian hamu salhut naro siap puna pasogi. Nungay petutu amang pade na malo. Dinalaho juan na matutu dituan ni ulo nami. Hatan na tutura makatahol tinahong altiyo bain tupanuhatan. Bain damang kodang tutiyo uri tinamang tugodang hasahatan. Horas, suang soni marihita. Dinalaho manungunomu hula-hula rajai nebangan, rajai barkasireka. Gabi batu tu akop nina horas. Diari nauli di bulan nadengkan. Dung tau durhon, anak dohot boru di hurai. Majalo, pasu-pasu, senamat tari bata, marhite na pasona. Nungai petutu, nong saat tu di bogu di laman nami. Di bartikeno petutu raja nami raja bolon. Roma habi tu, ima habi pupan marga gultom. Nabamora muna mabuan sobanyara sobanuhum tuadopan nirajai. Dalam balatung petutu sonon naboy terpatupahami. Tong-tong na tahun nami dok na tua. Satiti masih opa golang-golang pangarahuna. Otik susadia naboy terpatupahami. Amatari batama manggoy pasu-pasuna. Ya jajalang lolata. Rajanya Mang Boru na burju gultom. Ya betul. Di sokamiro rajani hula-hula muna mereka siregar. Nunga takas hudalohame. Mulai sana sagutan na mabuhay dulota. Ima na mangudurkon. Anak muna nagabe hela nami. Boru nami nanggabe para main muna. Bisok kami ropa sahato. Deke simudururu. Deke tio deke sahat. Sahat marajanya Mang Boru akan atapasita doa kadikin na nairo. Dono nami masuk anatan si dua-dua. Asa si titi masih kopa golang-golang para huna. Mau putus konon nada buat terpasahan nami hula-hula muna mereka serigar. Tuhan yang pertama namang kohi pasu-pasu. Selalu tersenyum. Ya. Jalan buat dikin hilatai. Ya langsung matulah mulai tulaku. Jadi melihat madi Tuhan ta. Diho hela hasian merendang gultom. Isok kami roh raja ni hula-hulam dia wala partikian odoh diho itu erita. Mabuat ida halas. Deke simudurur asima rohan itu tokatikin anai roh. Lasma badamuna lasma todemuna. Mudurur ma tokatikin anai roh hamun di dalam mengalului ngolu. Dohot yuma mual inu mamuna tokatikin anai roh. Molo petung songonon hela na burju doho itu. Nabu terpasah nami tu hamuna dua dia para partikianon. Dohonon nami masongon hatan si dua-dua. Asa si titi masih kopa golang-golang parahuna. Molo putus songonon dikin nabu terpatupahan itu hamu hela nami doho boru nami. Tuhan debatama namang kohi pasu-pasuna. Maju Lausu wakami doh hela. Parbue siri uribur. Asa atuak katikin anang roh. Dohonon nami ma songon hatan si dua-dua. Pirma pokki binahin ulu nikabel toho di haranggaul. Pirma to dimuna na dua. Tuhan debatama dinamak kaul. maju tu. Dung sidung. Sian. Dia lagi pasar ibu sokom. Sian hula-hula si jauh di Marakop sama tutu pertekian. Hula-hula si jalo betulang pasahan deke. Sama boruta bihamu boru nami deke torobon baik kamuna ngayat tu siton doh itu bagi hamu mah Kau ma tulang na burju. Songoni ma raja namang boru na burju. Dabe tulang. Om mauluni deke mula tuhamu raja gultom. Dabe. Ya.
Iya, jadi mulai mak. Alamat jalo dekke do ita serra jani ulah-ulah ta doton di hita suhutun asa rak mabagi tade. Jadi om perjolo dekke tu paparan ni opu somahap saluhna. Bolo tunga dong ison. Opu somahap. Songoni manang di hita punguju. Opunguju. Opumelem. Abangam opumelem. Gamali hita namardongat tubuh huta toruan. Ito. Tampola sa usi. Oh. Okay ma. Jadi songoni ma, om matuhamu boru nami poparan ni opu bikir. Opu bikir. Iya. Opu melpa. Iya. Opu melpa. Om dekke tu ita salu na poparan ni opu jumoka. Poparan ni opu jumoka. Iya. Om tu boru nami. Tu boru ni poparan ni opu jumoka. Wah. Unga be, ala itu nama. Iya, opur jobok kana king sada do hita da. Sada panggoramma unang panilikku. Iya, opur soma nakilik kamu. Opur somahap. Iya, lian. Ay ima, iban na dong lebe na igora. Iya. Unga. Baru tupaparan ni opurista. Poparannya purista, poparannya puparpunangan, poparannya opurisma, sonima, asal maigora, opurisma, pasada matulusi, opurisma, opungaldo, opu Gabriel, iya, Iya, di pangurun nami isop kamu dua opurista terlemowi di bur perlopes isop kamu. Omma tu iboto nami bolo simil pa sutot dede. Ya, di hamu saud na buru nami bere-bere. Tu Nunga iboto sikop nami saluna di padala kamu. kamu nesonomma. Beha di beribon tulang. Dangi bison bere rodo tulangu margasi barani. Nak songoni margasi boya. Masato deke si mudur-mudur. Anggiat matong mudur ronana mudur roburu hamu 7 luanon. Nak songoni pe dihamu di bagasar rumah tangga muna. Tong masongok katanina tua-tua nama dok songonatan isi pangano. Basi titik mena siok paba kolang-kolang pangarahuna. Otik sosadia nai pasahat tulangmu. Amat tadi batama namanggoki pasu-pasuna. Butima. Ya. Oke. Dong sidong. Ya. Sian horong ni hula-hula. Pasal deke. Tu berena. Upang ido. Do sangap. Uju-uju mada Disodo amang pendeta. Bultom boru tinamburan. Pendeta di HKBP Mahanaim. Upang ido hami dinalaho pasaton tangyang sipanganon. Malay itu hari nama giton di pasukan rumah tangga muna jala ahaben na pinasitamu di pasau Tuhan mak. Jadi dihamu parbusin nami. Gabe. Ada nang majalang nama hamisan huriah. Asa beda ma laguna kasihnya seperti sungai. Wasik. Ida, Roma. Ida. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu malam, mengalir di waktu hujan. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Haleluya. Song-songoni Aku mau mengikut Yesus. Damang dogaina. Aku mau Nakolong mengikut hami. Yesus. Roma-roma. Aku mau Manawinam. mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau
ulang roha ido roba kita sekali masa dimasuk udang dua di hodon non kamera diki halalele Iya, suang songoni, igora nami, di studio ada nami, Nasian Group, second Sekota Batam, sama partitia tua muna, di grup di second Sekota Batam, Roma Wina. Mekel. Iya, dicabar par musik, asa mangolujo, konting ni baru gultom, asa berjoget kita. Dicabar nama. Ido Mr. Siregar Iya. Lo samosirdo Anono aku samosirdo Ido asalu sadong ingotoku salengoluku upushiho Ido asalu sadong ingotoku salengoluku upushiho Bisido usoki Pandeke aku haumaki Kondisi hasang nang emenang mawang Rarak no binahan idolohi Kondisi hasang nang emenang mawang Rarak no binahan idolohi Lame au marhuta sara Tuksa pola lele no mula kau Di perjalanan nang sola Saya tutulah masih hola Molo marujuma Buseng mautku saingotma Angko makenku disitano mongku Disiure aku saingotma Angko makenku disitano mongku Disiure aku saingotma Media hamu Roma hamu Halale Sangat berbahagia buat Mr. Endang Guldo dari putra terbaik dari Tiga Dolok ya dan kakak Boru Regar Olo masih hong-hong Yuna di dapur masih hong-hong Mana di yura dohot damar gota di pulau Samosir do dapot hong Amin haleluya Eke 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 hong amin haleluya
bertumbang. Iya, suang songoni di gora-gora nami di studio ada nami Nasian Group second Sekota Batam sama partitia tua muna di grup di second Sekota Batam Roma Wina. Mekel hina, mekel. Iya, dicabai par musik asa mangolujo gotik ni baru gultom asa marjoke tinda dicabai nama Iya. Mr. Siregar. iya Lo samosirdo. hey Anoro aku samosirdo. Hiro asalu santong ingotoku salengo uku upushiho. Hiro asalu santong ingotoku salengo uku upushiho. Bisido usoki pardeke aku haumaki. Kondisi hasang nang emenang mawang rarak no pinahan ideologi. Kondisi hasang nang emenang bawang rarak no pinahan ideologi. Rame au marhuta sara tuk sekolah lele dan ulakau di perjalanan nang solah saya itu pulang samosir masih hola molo baru jumpa Busen mautku saya hotma angko makenku di sitano mongku di siure aku saya hotma angko makenku di sitano mongku di siure aku saya hotma media hamu Roma hamu halale sangat berbahagia buat Mr. Endang Guldo dari putra terbaik dari Bekadolok ya dan kakak Boru Regar. Masih hong-hong Yuna di dapur masih hong-hong Mana di Yura dohot namar gota di Pulau Samosir doda potong Mana di Yura dohot namar gota di Pulau Samosir doda potong. BH par musik nami Kami oke ulu tiba ya. Tenang tenang jamaah tenang iya goyang jamaah Bang Petros ya Han ya alale belum masih hong-hong sudah di dapur masih hong-hong dohong yura dohong namar kota di Pulau Iya. Samosir doda salat potong naik Marang di Kota Yura Bepaketnya. dohong namar kota Grup di Pulau second. Samosir grup doda pasar second potong Sekota Batam Lauve au marhuta sana tuk sekolah lele do ulakau di perjalanan dan sana nggak usah itu Pulau Samosir masih hola di sido usoki pardeke aku haumaki kondisi hasang nang emerang bawang di penggunaan ideologi kondisi hasang nang emerang bawang rara kepindahan ideologi. Hey, Samosir, hey, Pulau Samosir Daudi, hey, dong
second. Belum pasang second. Sekota matap. Lau beau marhuta saratung sekolah lele minumula kau di perjalanan dan sonang kau itu pulau samosir masih hola di sido usoki pardeke aku lau maki gok isi hasam nang emerang bawang di punggungan di dolohi gok isi hasam nang emerang bawang rarang kopinahan di dolohi Kulo samosir daudi Kulo samosir daudi Tuh parmusin nami. Di pospek kamu na. Sehari do, guarina gagal. Di pospek kamu. Gabe amang Tu sosadia pe hami rotuson sayuli maroham. iya gabe lagi Menyala. Selama ma berbahagia dan semoga lah punya anak baby dan dono kuro otik upasatku. Ini juga lupa. Giring-giring main nak. Costa Giring-giring main na tu kosta-kosta. Setibu mahamu nggak salah. Mangiringi anak dok mangopo pak anak dok boru. hemat tutu dah Awas ma bubu. Balitang main na si pagawe si tumidakon si todoan. Nung arimu na sa darion gawe sesa mahama si pololoan. hemat tutu Ibasa kami gimitaraw. Ya, pakai kamu mati kilo dengan inang. Berlalu tiki. pangidohamu mah mesti inang Ya, jalan huma. Di jalan muna. Kamar musik nostalgia. oh nostalgia oke nostalgia Ya, baik Pak Pahan. udah baligado di ban pasarin oron Baik na hana. jalo Pangarik ini. Pangarik Karina. Baik tu sa baik. jalo dia Alay malo mate ahayan noon musiki torso. Torso. Kabil lian ang nada. Lelelele. Halale. Ya. Siang songonima dihita saluna di baparan tongagultop na gabi. Suang songoni boru. Bere bere. ya masuk Suang rombongan songoni infus bapara sonang. Rapai kau duluan. Maju. di bona barso ramar meam hitara bodongani sifata Suang masih songoni sian estem. ramar dari rodang di bulan maradara ulur di dalam kutorua kamar masih sekolah obor hati tusangka las di sini maho gabe hasea yang gabe hola parida harta di marlipa gada di seorang rohaku PGI hari mursihan dalam bentuk termina ala di Amerika si kami dong maju dami lagi rapat lagi sibuk si mahong lagi di luar kota dia lagi banyak tamu budak malking maaf budak malking ralala rompea pada potok Dihita saluna. Mohon sini. rompea pada potok ala di si honda
dan mamagido hebendi Rompea mada potoko masih horamar nostalgia. Gila, arah-arah. Berdiri dong. Jalan Meda, Jalan Meda. Ida, orang tu betodong tay dah mat jalan. Tamatlah sia sekolah, overhat latu Jakarta, las bisi maho gabe hasea, dan gabe bolak marina, artabi marlipat kada, dusona rohatu UPGI. Arah Bonogusto. Allah, udah lama tuh kan terbirang, maka tayo na konto, ada di dok megawati, oh di Amerika, siapa, nama di dok aju dambi, lagi rapat, lagi sibuk, si patamaho, lagi di luar kota, ya lagi banyak tamu, ulang talking maaf, ulang talking lalala, rompea mada potoko, nang nama gido hebendi, rompea mada potoko, ala di sihodo, jalo, rompea mada potoko, nang nama gido hebendi, rompea mada potoko. Masih orang martos tangga. Ser buru-buru. Alale. Oh, tu beda. Tungsai Gultom. Kita STM Manuel ma. Ade, Barkudi do hita, tungsai do Gultom, baru hita ma Barkudi. Mau lihat ma? Dipartikan ope tutu raja nami, dinalahoro matutu, dihami, nalahoro raja pamoromuna, manomunamu, dihamu salhutna, rabdohot, udulan derajai. Amang padena malo, nungga dapotikina, nungga jupang opasna, dinalahoro mahu tutu, manomunamu. Raja ni hulan namin nebakan, Raja Marga Siregar, baik damang, hoda panunungoni. Oras madihamur namin Raja Gultom. Oras Raja Nabi. Oras Raja Nabi. Selalu tersenyum. Oras Raja Nabi.
Raja Nabi Raja Wolon dina pesahat kerajai di Bogu nelawan Nabi Panggilan Nabi Raja Wolon Marsedodo pamai Raja Nabi Inganan naung di parani hami di Rajai Marsedodo pamai Raja Nabi Isaun Nabi ma Raja Nihulah Nabi Rajai Marga Sirikan. Iya, ketua wilayah. Oh, sembarangan dulu nomor 7. Horus Mani Raja Tulangi Raja silaban. Sambar tadi. Ya, sudah. Horus maka dua. Raja silaban. Horus Mani tulang kami Raja ini. Tulang nomor kami Raja Bajeta. Sambar Raja. Hula.
Dihita saluna mula tenang di Tuhan di bata farasi holongi. Dison rodo kami sian tonga di punguan. Bokondo jojo muna. Ima paberitaun naung majalo pamasu-masu parboga. Pamasu pasar ipean sia joro ni Tuhani. Jala denggado ulau ni mardalan nakin di Huriata. Dihamu suhut panana nang songoni parburu. Di hari nauli di bulan nadenggan di tahun parasyaron ni tontong do hita mo liate. Jala di son jong do punguan. Ima mabuan perbuni holong sian tonga-tonga ni punguata. Jala songondokon nami maduha murungan koko jojo munai las doro nami dia palatikion ni. Dihamu padua suhut anak nasoni bau saburu songon di dokonnya itu apa saton nami. Tuhamuna ando haduka ma patugu lobu ando hatiti ma tugu ni hormo. Nang sorma tua mamu pairing paupu sahatu nomor nini sahatu namar nono. Dihamu kedua pengantin. Hela nami nang parumen nami. Kami siap punguan hanya bisa mengucapkan selamat berbahagia. Semoga keluarga kalian diberkati Tuhan dan hidup bahagia. Amin. Ima nabui pasat tami sian tonga-tonga ni punguan. Jala songon hata nakini kan di pasat na poson di Tuhani. Ima payutamu di parngulu muna. Songon hata ni datu itu ada konami. Dakannya irang pia di tonga onan. Parsere pemuna naso dari sirang tondi muna parsi segonggoman. Jala songon kami sian punguan. Adong dodok konami mutabana muse. Tubuan lak ma tubuan tu sikoro di dolo berubah tua. Tubuan anak mamu tubuan boru dongan muna sari matua. Pindah tekon ujur matu tapi tabian. Manang tu dia pemu malaka saya tu sima dapat parsaulia. Saha di Solo sama tu botean nunga sahat oja naki di joro Tuhani saya saha matu panggabean saha matu parhorasan. Diamu amang musik nami. Nai pasaton nami ma perbueni holong sian tonga-tonga di punguan nami. Baik damang ma musik nami sini. Rohida. Kabar tahu abangmu Pak Juni Guntung. Orang Pak. Aku Pak Dame. Jangan dengarkan cerita buruk. Jangan pusingkan burungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan bergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Hidup ke Jawa Tengah, Jakarta Barat. Hukum Hemo. Cinta di lubuk hatiku hanya milik seseorang. Karena di lubuk hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di lubuk hatiku yang ada hanya bangku.
Jangan pusingkan urungnya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iman. Ay, dia ada kebataan. Asik. Ya, Pariban dari Jakarta. Cinta hatiku hanyalah milikmu seorang. Bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelai, ku akan tetap setia. Jangan tunggu, yang ada hanya cintamu. Aku badame. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Gila. Rohita. Mate ba? Lagi sini besuri yo. Ini. Serse. Serse. Ala si kacang korau. Hidup pada guna sama madam. Iya. One, two, tiga. Lambang bunga hari terang makan ajaran. Si dua hari terang rendah di jerang. Lambang perdalan hari terang. Oh si kacang korong hari terang. Oh si kacang korong. Oh si kacang korong hari terang. Oh si kacang korong. Kata turakan hari terang makan ajaran. Si dua hari terang makan ajaran. Lambang perdalan hari terang dan ada jalan. Lambang perdalan hari terang. Oh si kacang korong hari terang. Oh si kacang korong. Oh si kacang korong hari terang. Oh si kacang korong. Dengan hari terang makin kena bersinar hari terang. Selepas hari terang makin kena bersinar. Ajari aku hari terang. Ajari aku hari terang. Oh si kacang korong hari terang. Oh si kacang korong. Oh si kacang korong hari terang. Oh si kacang korong. Hey, gila. Halale. Baris dua, no penumat sarang bersara. Ser. Baca kubur. Kata turakan hari turang, kena. Di dua-dua bersayang, amin.
kacang koro, oh si kacang koro, ari turang-turang, oh si kacang koro. Hai, dengan hari terang kena kam berjunari hari turang kai ke selalapaku hari terang kena kam berjunari ajari aku hari turang ajari aku hari turang oh si kacang koro hari turang oh si kacang koro oh si kacang koro hari turang oh si kacang koro. Ima STM Immanuel Narong di Hutatap sekitar takas matutu di nama jalo pamasu-masu persarepeo kamu sebagai coroni Tuhani marhite-hite na posona jala di pertigaan nomor nama saton ada dok nama jalo ada tuaka di hamu nama hula-hula baru di las niruhata di pertigaan dok Tuhan makalaso di ulota di bagal sadarion marhite laisi purba doho itu nang songoni nang naboru name saluna dilas nirohata di bartikianon sangia ma tugajang nomor tatulonon jala di pasu-pasu tuak kita saluna tarlumu itu hamu amang baru name doho nak baru name asara honom ma ador hadukong men na tugutugun lobu ador hadigi tugutugun warbo tenggeng sarma tua ma saluna hamu ang baru kuda na baru kupedu papu sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Suang song ini manang tu pengantin baru, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Jadi omma hita dong asahu tamu narong di Hutatap. Las rohanami di ulat dari sadarion, tumarsu haduape sonom manian retana hita akan namar dong asahuta. Jadi las rohatamu asa tetap ihutuk kamu dia akan namar dong asahuta dah. Pos marohamu, otik nama dohonokku tuhamu, asari rang menerbijang pabar-baram maritoru, badamu mana sudah disirang, tot dimu ma marsi gonggoma. Asa giring-giring matu kosta-kosta tu boras disikuru, ibu mau magiring-giring anak dok boru, jala dong kamu main saur matua. Par musik kami, dan kamu ma musik nagerang-gerangi. Alarona mah pesatop parbuan ngolong ngami. Alamak. Alarona ma dongo sahuta, dongo sahulamon, orang nilai kurba. Iya, tabuni dongo sahuta berengon ate serangga. Iya, sahuta tong sahuta. Dongo mengulang, sahuta. Hitam manis kulitku, ku terpesona. Manis panjang senyummu, ku tergila-gila.
tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi tetaplah di sini, denganku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Ha. La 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 la. Musik didokon pengantin sudah boy tarpatu paon pangalubon ni boton ado ima mak Justin jadi dokon mari di Johan wabang songo dan nami makalason pabenan ni boton kondin na baik ma musik na laguna itok kuna burju nungai pe pangidon ni boton do songo hamlan botoku di bagasan tadi yang hari dan lalu kami kadang kali dan bina happy dan lalu kami kadang kali Boto ito na losay Maliki kami botomi Asasahak sa kami damani Jakalah naromahi Asasahak sa kami jalan teruri tidak dengkari wah enak aku itu si batu duduk jalani dia pilih botomi hari dokter Yami Ibotomi Moru Dohamu Molodi Kartubui Anak dohamu Ibaba Enadi tulang tak,
Ido Ido Rata basu-basu Sia sudah Nahula-hulani Ira Maulate matutu di boto nami Majasin Jala suku-sukundo rohata saluna Molo na dua-duaon Dan masuk di bunguan di Tonga Gultom Maritehon itota Majasin do di pangalukota Tuhida saluna Santia matutu Naulanengkan Jupangamu tutularon Dan iboto ito Larosay Mamikiri Kami iboto Asasahat sa kami damai Sabala Nawamani Asasahat sa kami damai Saat taruri Hina kali Wabah Kamu dong Kamu dong Silaturahmi Diami otomi Diami otomi Boru rohamu Kalau dipantui Adohamu Ipapahelari Sudah nahula-hulai Aboy Songodi Ate Iya Siapa? Air raga Air raga anak Pahori tutu dung sikop dia kapasa tupak hamula tehonom matutu alai dibartikyanon pangidewan ni anggina mido martupa salhutna di pangalubaon jala martupa di partikyanon di siala pangalubaon ni iboto nami do na dialap ni marga purba yang gode nang namyon nung ngatibu di bagasan para sahiton imeraja nami dihamu salhutna tutur nami na potras sami ido bahen nagate di pangidon ang kinami songon hamulateon ni rosa suang songon ni matutu Dewata Raja inata soripada salhutna dinapa kahulong yami dinapa satupak dia pala di bartikyanon di bartikyamuna nargai suang songoni di papahenam muna sayang dia matutu amat taribata mabaloson hinauli hinadenggan di pargulong muna salhutna sian hami keluarga besar Tonga Gultom tarlumobi perwakilan ni asuhuton atau nami matutu bagot do namar halto dolok do namar robean horas matutu di hami nama jalo tugadana matutu di hamuna salhutna nama ngalean nungay petutu songoni matutu songon hata maka mulateon
siak kami salhuna sidawuti nauli sidawuti nadenggan mahami. Iya, salima jopudo nang manggomak. Salima jopudo. Dang manggomak. Sehari majopudo nang manggomak. Iya, selamat datang buat Pak Kapolsek Sikupang, Pak Benur Gultom. Iya, jopo menang. Sehari majoput. Salima joput baik tujasna dengan tertutas mon. Aitan dari homa katok kamu anop petas mon. Baik baik. Inang porsedu hami. Nauna dengan si Benomu. Jopo menang. Iya, luar biasa. Tepuk tangan untuk Parmeta Bursirekar Namurjui. Iya. Jadi lima tutu anggi lasrohana misaluna dihita nama ngotu harang nungga dijopot Parmeni be. Jala ibuldo dia kena uli patar doni bain. Songoni tujulanon pos durhanami na patardo de nangon nagawi panar ni Gultom. Nungai petutu dihamburu nami bukamu mon pada pos samuga.